Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, hás gorí añí Bangladecór refugee kemor babote hotá hoiyum. Foila cúrur mazé Bangladecór kemottú manúic ókkol kemot táki no fariyóre baáre UN e taráre shelter di raikké de endilla manúic ókkolóre Bangladecór governmentottú ar Amerikar government buli hoó, endilla UN ottú miliyóre taráttu resettlement gorá forer. Kiyólla kemor mazé tarár nirafot nái, taráre dase murder gorí fare ze honó thaimot. Tarár zanor nirafot dibolla buli hoi endilla manúic ókkol 150 zon basiyóre taráre dase resettlement goríbolla buli tóile Amerikaye Bangladecór governmentore list di giyé, yá uggwá hotá. Yar bade second part óiye de, ze tarár zanor nirafot nái, taráre endilla manúic 150 zon resettlement goríbo de. Tóile baki manúic honnínore third country resettlement goríbo, Amerika buli hoó, oinno zagat buli hoó. Tóile ar ze honó dece honó refugee loi no fare. Onora yíano buzíbolla kucíc goríba. Tóile refugee ókkolore resettlement gore de resettlement programor zoriya Australiar mazé resettlement gorí fare. Eciyar bútore ekka tiriya. Tóile ar oinno decót no fare. Tóile Europe, Amerika, Canada, tóile zaga inot fare. Europor mazé, dec ókkolor mazé resettlement gorí fare. Tóile Bangladecór zibá niki foreign minister Doctor A K Abdul Mumine clear gorí hoi feçaiye de, hoiye de ki buli hoile, tóile Bormar loiyóre añára ham gorír, 2016 baade lóti aiccé de manúic ókkol ziín asé inore Bormaye gosé, ítarare Bormat dibolla añára ham gorír, ítarare third country r mazé tin nombor decót Amerika buli hoó, Canada buli hoó, tarare resettlement gorá no zaibo, tarare eçe foóñsa no zaibo, tarare decót foóñsa zaibo. Ze tará yar agor manúic asé, tóile endilla manúic 33,000 manúic asé de, ítarare nibolla buli, ítarare luzaibolla buli, ítarare resettlement goríbolla buli añára hotá hoiyí de, en hoiyóre hoi deháiye, yián onora clear goríyore buzíbolla kucíc goijjó. Ze honó manúic resettlement no goríbo, UN or under or mazé íba register táa foribó, ar íba UN or dase MRC code faa foribó, tóile endilla manúic ówa foribó, íbare resettlement UN refugee kanun motafek refugee status fade manúic ín endilla maincé fade. Tóile ehóno Bangladece ziín niki 11 lak, 10 lak refugee ókkol buli hoiyóre hoór, ítarare forcefully displaced buli hoiyóre tarare UN or under e tarare registration no de, MRC code ziba asé íba faito no de. Tóile etolla yiáno onoráttu buzí fara foribó, añí clear goríyore onorare hoi deháiyi. Ar ze manúic íne tuáñra Bangladecór kemottu tíyaiyóre Bangladecór fulic fiyadar against or mazé hórtal gorór, e dase foto dóri, poster dóri, banner dóriyore, e dase endilla, dase Bangladecór dase procásonor against or mazé tuáñra boyanbazi gorór. Tóile tuáñrare ain añçiya dedde manúic ókkol ín honnín? Bangladece Rohingya refugee re hosting goijjé de. Bangladecóttu manúic ínore safety oddo security dibolla tarare fura duniyaiye hoiye, Bangladecóttu yó zimmadari asé. Tóile tará eçe safety oddo security dibolla taráttu endilla Bangladecór procásón, Bangladecór RAB, BGB, BDR, endilla army, fulic, Ansar, tóile bout dhoilla sis diyóre eçe dase taráttu APBn buli hoó, Armed Police Battalions, tóile endilla ítarattu dase zimmadari adai gorér, tóile eçe golotor, burayor, balayor, tóile golotor de ínore dase insáf diyóre tarálla eçe dase Bangladecór dase fulicor headquarter asé, noóile thana asé, noóile camp in-charge asé, noóile CU asé, noóile RRC asé, noóile UNHCR asé, eçe complain gorí faribá. Folana fulice endilla endilla gúc hár, foicá hár, thiañ hár, endilla hórafi gorér, endilla gorér, yián eçe gorí faribá. Tuáñra fura duniyair zane fon gorí video hudun tuliyóre zodi tuáñra duniyair muntu ze dece hosting goijjé, decor bodnami goródde óile tuáñrar Image hoçé zar, message hondilla zar duniyait. Yiáno tuáñrattú báfa foribó. Tóile ar hodúne hoódde ki tuáñra Bangladecóre dase bura bála hoiyóre, hoddilla kisimor kisimor enzam ókkol lagar, hoódde zero point ot zogói manúic. Iín añçiya dedde, iín hoódde Bangladece ar UN e deal gorédde manúic ódde iín untú zero point ot zai fare. Bangladecór government ore tuáñra ítarar uore criticize goríbolla tuáñrar hók no bone. Bangladecór tuáñra zetará hórafi gorér, hóraf manúic beggúlla asé, tarálla tuáñra insáf di faribá de. Tóile aññí ehónor ziyán news eriya, yián dase Bangladecór refugee camp or mazé, tóile ziín niki pdipaka, ziín niki endilla maramari, ezzonore ezzone zora diya di, ezzonore ezzone shoot and sight guli maramari, ziín niki gorér, tóile añára report motafek ar source motafek Bangladecór camp or ziyán niki Zumossára buli hoó, Baluhali N8, zibá niki 8D 49 block or Amin Mazir block zibá asé bóilde, Zumossára zibá niki Bangladecór Baluhali custom office or uzu uzu okule asé, íbare Zumossára buli hoó. Tóile íbar mazé zibá niki camp boiccé, íbar mazé manúic táke de Kuansi Bongor manúic, Deboinna, Tomburu eriyar manúic. Beci Sammahára, Deboinna, dase Kuansi Bong, Tomburu eriyar manúic ókkol beci zaga yíanot. Tóile zaga yíanor mazé ziín niki maramari óiyoré, tóile Hásonor fua uggúa ar ezzon duizonoré mari félaiye, tóile uggúa hoicca maiyafua ar uggúa burá maiyafua injuri óiye, gail óiye. Tóile iín Ruáingaré Ruáingaye edase murder gorér. Tóile añára source uddá report motafek zani faijjí de ki buli hoilé, zaga yíanor tóile zibá Hásonor fua buli hoór, ítara dase Sammahárar manúic, tóile ítara, tóile zibá Nobi Uson buli hoór, Nobi Uson tarár loi, ítarar loiyóre ek farar manúic, tóile ehón hone maijjé, hone no mare, Bangladecór RAB e eçe operation solaiye, obhijan solaiye, tóile yíanoré añára confirm gorí fari de ki buli hoilé, tóile eriya report motafek, tóile mazi ókkole camp or mazé hoóde hórafi ór, camp or mazé beci dase hórafi ham ór, en hoiyóre RAB aniyóre dase operation solaiye buli endilla dase report ore dase faa giyé. Tóile ehón Bangladecór government or under control or mazé Ruáinga refugee camp ókkol asé. Tóile ehón iín Bangladecór government e eçe tara operation solaibó, obhijan solaibó, zodi hórafi gorédde óile, endilla WY r ham gorédde óile, oinno oinno criminality gorédde óile, crime ókkol gorédde óile, iínor mazé Bangladecór government ottú tarattú kanuni, tarare dase nizor decór dase bábmurti no fon, tara hosting goijjé de hísabe tarattú Bangladecór image hóraf no fon, tarattú operation odde obhijan, kintu íba legal kanun motafek ówa foribó, zeto innocent Ruáinga ókkol duk no fade endilla operation ókkol solon sa. Lekin ehón añára source motafek zani fari de ki buli hoilé, zaga iínot continue dase endilla hórafi ókkol, endilla murder ókkol, endilla hoijja fozza danga ókkol dase, or endilla dase information ókkol faa zar. Tóile ehón iín keéngorí ói farer, iín kiyór bolbolar zoriya ór? Ruáinga koume dase koumolla buli hoi, ham goríbolla buli hoiyóre tiya, baade dase koumoré dase hótom gorí de. Tóile zettót mazé átiyar hóuggua dase aibó, tóile ehón bolbol ói zaibógoi, baade hoibó de ki, añára koumolla uiththí, tó tuáñra koumolla uçí nizor koumoré zulum goró. Tóile yián honó kanuni ham no, yián illegal, yiánor zoriya Ruáinga koumor image hóraf ói zargói, Ruáinga koume dhoóñr dhoóñr luksani ókkol boá foribó, endilla hálot ókkol Ruáinga koumor fura duniyair mazé Ruáingar murder, Ruáingar koume Ruáingare murder gorér, Ruáinga koume Ruáingar bútore sontorasi gorér. Tóile daily dase ziín news ókkol update ór, iínor zoriya Ruáinga koumor fura duniyair mazé dase ekkuare image hoódde dase Ruáinga koumor namoré dase fura duniyair mazé hala banai féladde Ruáinga koum ókkole nizor zatodde, nizor koumoré nize gorédde. Tóile zendilla añára Koumoré basaiyum, koumolla ham goríyum buli hoi uçí, héndilla koumoré cánti oddo zodi, koumoré dase basai no faridde óile, añára yíanottú añára oinno zagat córi zaigói, zeçé Rohingya koum dase ar zonor dece sahara diyé, eçé añára tákiyoré, iín loiyoré añára dase involve no ónnan, yían bála óibo hén hoitó mone hoór. Toi